ระคาถาบูชาขอพรหลวงพ่อคูณ วัดบ้านไร่ ขอพรได้ทุกเรื่อง สร้างบุญบารมี เสริมสิริมงคลชีวิต Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Supaṭipanno parisuddho bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Supaṭipanno parisuddho bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Supaṭipanno parisuddho bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Supaṭipanno parisuddho bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Supaṭipanno parisuddho bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Supaṭipanno parisuddho bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Supaṭipanno parisuddho bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Supaṭipanno parisuddho bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. Supaṭipanno parisuddho bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Mahāpuñño mahālābho bhavantu me. ท่านผู้ชมสามารถสนับสนุนช่อง Lucky Channel ในการทำคลิปสวดมนต์ได้ทาง สมัครสมาชิก Super Thanks Super Chat Super Sticker ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน สาธุ